Und des war scheinbar die ganze Mission. Mehr war des nix. Eine Sonderlieferung. There are still a few things to do out there. Scheiße, was denn jetzt? Pass auf, Essen hammer genug, gell? Mir könnten allerdings noch a bissel Baumaterial brauchen. Den brauch ich nix. I need a breather. Oh Gott. Keine Kondition, gell? Der Typ. Ja gut. Saus wieder um mich. Sounds like the situation out there has changed. Wie schaut du aus? Hang on. I've got a transmission coming in, I think. Wouldn't mind some help getting past these assholes. Sounds like they're in a bad spot. Might want to offer them a hand. Your map should have the location. Goddamn miracle. Ja, Buam, do schnell weg do. Auf und davon und um mich do. Die Typen ab. Hey, grad do stehen. Ja, ich seh jo. Die Asphalt-Zombies. Is an der Tankstell. Bin ich do schon vorbeigekommen? Schon, oder? Ja, do ruckelt alles vor lauter Zombies. Ja, Mann, absteigen. So, jetzt wollt ich noch das Baumaterial abräumen. We're clear. I'll run this home. We'll be ready. run this home. Roger that. We'll be waiting. We've run into a bit of a snag. I know we wanted to make some improvements, but we're missing a few things. We can track it down, or find another way. But it'd be faster if you did a little scavenger hunt. Da immer. Der Rabauke. So, da fahre mer. Pass auf, hinten rundum. Ab durch die Hecke. Scheiße. Mei Kisten brennt. Bitte e bissel links mir dagegen knallen. How's it going? I'm almost there. Found this while I was out. Ooh, what you got? Oh, I got nothing left. Stuff. Pass auf, das nemme mer aa mit. Erforderlich. Seile. In der Eile ein paar Seile. Pass auf, die Rohrzang weg. All things considered, I think we're doing pretty okay. Never leave a man behind. That's us, motherfuckers. Zed gets to go hungry tonight. Pass auf, die Seile. So in diese. Das war die Sonderlieferung. Da warten die Seile. Pass auf. Ja, die Seile. Und dann schau ich nochmal zum Ray. We could probably beef up our defenses, just to be safe. We might want to set up a few more outposts. Ja gut, sie meckert dauernd. Auf die Seile, schun widder erinnert. We got this place locked down. Crap. So much for doing this the quiet way. Oh, was ist da für einer? Kommt da wieder, Davy. I got nothing left. Scheiße, verseucht. Things are starting to sound pretty urgent. Von einer Katastrophe in die nächste. You may need to hurry. Jetzt pass auf. Meine Seile such ich immer noch. Wo spricht denn? Da drin? Guess I lucked out. Det wert de Rucksack, den mer nik benötigen. Can't believe that noise didn't draw any zombies. I'm loaded up. See you back at base. Roger that. We'll be waiting. Pass uff, bissje Benzin, gell? Schot aa nik. Ja, do drin. So we still got some stuff to take care of out there. Do what you can. Goddamn. Ja gut, mir haben die Seile. So, die suchen mir, oder wie? Awwer schlecht. Bin e bissje in Eile. Ja, pass uff, jetzt werd ich mol die Seile abliefern. Un nochmol den Charakter tauschen. Der Typ is nimmi ehr fix un fertig. How's it going? I'm almost there. Found this while I was out. My hero. Fett halten, frische Seile. Jackpot. Ja, pass uff. Der Marcus. Oh, der is wieder fit. Dann nemme mer den. Bei der Munition, die braucht er nik. Den Revolver do mer mol durchlone. Okay, sagt er. Ich weiß ja gar nik. Sin des die Hauptmissionen? Mir kimmt nämlich so vor, als tät ich gar nik vorwärts kemme. Des muss ich immer noch verteidigen. Scheiße, damit nix. Ablenkungsmission. Oder gehn mer do um? I'm headed out. Copy that. Dann fahre mer mit dem V8, gell? Der brennt so schön. Okay, Buam, bin do. Pass uff, die sagen verteidigen. Des heißt, die kemmen gleich. Ramona, wo steht noch? Die hätten zumindest Ressourcen, gell? Und Munition, die ich brauch.